Naatoo, inttena issibaa oychchana aattoppite. Ta hachchi tizzi giidabaa ta inttena oychchana. Zaarite. Inttenakka ufayssiyaba. Naatoogaa alamiyan diishin Xoossaappe garssaara inttena intte metuwara, inttena intte chiggiriyara, inttena intte pacaara hammu ga ekkiyaro iitay bochchoppo. Tawu issinna dawusu Xoossaappe garssaara. Yeekkaydda biyode miichchada yeddiyara, wozanay qossalin ikko gakkiyode irxxissada yeddiyara, qol''oora gelada wuygeera kiyiyora, ta pacaa galla taayyo abe gaada gakkiyara, taagaa giyogee tawu happi gi oottidi heygin ekkidi xawo saatiyan zokkuwa zaariyo saate zokkuwa zaarennaara, Xoossaappe garssaara tana xalliyara, Xoossaappe garssaara ta idimee ikko biyaba gidin ikko yeddiyora, o cuchchay cuulloppo, o iitay bochchoppo, i iitaa tana sissoppo, i iitaa inttena sissoppo, intte iitaa o sissoppo. Intte iitaa huuphee sakkees giyode siyada aappunaa dagammayshsha, aappunaa inttiyo azzanayshsha. Bazzuwakko ushachchaa yaata miccada bazzoy diyo axiqaacca erukkushin woossiyara. Oonee ereetii? Aayyiyo. Oonee ereetii? Aayyiyo. Aayee nena cuchchay cuulloppo. Hagaa tana bazzuwankka wottiday ne woosaa. Hagaa tawu bazzuwaakka aatti immiday ne woosaa. Aayee nena cuchchay cuulloppo. Aayyiya diyo naati aayyiyo bonchchite. Aayyiya diyo naati aayyiyo kabbarte. Aayyiya diyo naati aaway diyo naati beetisebiya intteegaa azzanttoppite. Beetisebiya intteegaa miidiyan cayissoppite. Inttenatettaa kawushshoppite. Issi issi galla allaga biittay tamma qammiyo galla galla nu woosay nuna ashshi ekkenna Xoossaappe garssaara aayee woosay ashshi ekkees. Aayyiya baynnaageetussikka inttiyo Xoossay baappe gidiya tigisttiya immo, danddayaa immo. Aayee aawaa beetisebiya gishshaa intte gelido tidaariya inttiyo Xoossay aattidi immo. Unet bexaami siyettees bazzuwan diyode.